deuddeg munud yn weddill. Scott a'r tafliad. Yn eli am Ricky Evans. Bale yr hydd yn y cwrt. Sean Edwards! Yna chi chwip o gol gan Sean Edwards! Un munud ar ddeg yn weddill ac mae Bangor yn gyfartal. Wel, da ni wedi gweld goliau penigamp yn y gêm hon. Edwards ar foli, dim gobaith gan McGuigan. Gol yr un.